Тетя Галя, здравствуйте, вы дома? Да, конечно. Тетя Галя, здравствуйте. Да, здесь. Как дела ваши? Хорошо, нормально. Дачный сезон у вас. Все, открытие сезона. Все посадили, да, посадили, все? Посадили, трава растет. Выросла уже? Это уже выросло, уже поспела, это Виктория. Ценные вещи дома оставлять нельзя. Чтобы как те ценные вещи, если будут, то надо забирать с собой. Надо поставить замок. Удачи, да. Менің әкімшілік аумағым Жезған қаласы Спутник саябағы. Мұнан астам үй бар. Кешкілік таңертеңгілік уақытта аумақта дайындалып шығамыз. Бұзылған үйлерді тексереміз. Тұратындар, тұрмайтындар, жаңадан көшпегендермен танысамыз. Саяжай науқаны басталды. Бізге күшейтілген түрде жұмыс істейміз. Жексенбі, сейсенбі күндері адамдар көбейіп келеді. Яғни бұлар қала тұрғындары болғаннан кейін осы жерге демалуға келеді. Бала шағасына келеді. Соны қараймыз. Ешқандай құқық бұзушылық болмау үшін.